manusia, tetaplah engkau berjalan di mana kau memulainya. Karena akan engkau sampai pada di mana kau memulai. Makanya penting yasengnge nia. Makanja nia e, meki lao mammaulu, pakanjaki niatta. Makkeda meka lao mangkalinga carama, aja takkeda meka lao mala panteng. Ya? Pak maderri tu tudang riolo, dega tawana. Tapi insya Allah, macca panitiata. Mabbage, kamana tawana lolongengnge. Iya. Barakka'na mauli e, Bapak Ibu sekalian, okko na Sidrap. Maderrika, Pak, tasseleng, onronna tello e jaji, massebbu tello jaji. Iya kongka tello nagattu panitia e, pammanu e mallagai tello. Iya ko tello mauli talengngi tauwe, Pak, namo ciddimi naporennu to. Tapi iya ko tania tello mauli talengngi tello ciddi, pasti tersinggung. Di situ nilainya ketika disandarkan kepada Rasulullah. Yang kedua, kalau mau mendapatkan syafaat Rasulullah, ya ko bangi tauwe, diam, jawab azan, kemudian baca doa sesudah azan. Itu Rasulullah jamin akan mendapatkan syafaatku kelak di yaumil akhir. Tapalabbu paddoangenna bangnge to. Allahumma rabb hadhihi da'wati tammah was salatil qa'imah ati Muhammadan wasilata wal fadilah was syarafa wad darajata aliyata rafi'ah wa ba'ashu maqaman mahmudan alladzi wa'adtah innaka la tukhliful mi'ad. Iya ko tabaca muiya tu ko bangi tauwe, ko pura ba tauwe, Nabitta makkeda, dia akan mendapatkan syafaatku kelak di yaumil akhir. Iya ko de tullei, pake yang ketiga, baca salawat 100 kali setiap malam Jumat. Itu Nabi janjikan. Akkasiratu konni Juma'i. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Iya ko massalawaki tari Sayyidina. Guru saya pernah katakan begini, ketika saya baca salawat, "Allahumma salli ala Muhammad," naseng, "Tari Sayyidina." Makkedaka, "Magi Pak Kiai?" Naseng, "Iya ko Muhammad, makaega. Muhammad bali bolamu, Muhammad to samu, Muhammad to yanu. Iya ko makkedako, 'Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad,' pasti Nabitta, tidak mungkin yang lain. Iya ko makkeda bammu, "Allahumma salli ala Muhammad," la Muhammad gaje tu muaseng nigaga. Itu guru te. Jadi tari Sayyidina, iya ko ke Sayyidinana, manessa Nabitta najello. Jadi selalu saya baca itu, Pak, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Iya miko meki lolongeng syafaat, melo tokki lolongeng asempo dalle, malomo dalle, de tamarejji makkareso napole. Baca 100 kali di malam Jumat itu. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad karimil abai wal ummahat. Pappasempo dalle iyatu. Dena tu marejji massappa dalle nangka pole. Dena turungi mani pusa makkareso, Pak, namalomo dalle. Itu salawatnya para habaib itu. Tapalani? Hah? Depa? Ulangi pemang. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad karimil abai wal ummahat. Tapalani? Depa? Oh, be. Makkunru-kunru tongeng seddi tu bela. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Tapala gangka iyaro? Wasangi de tapala i mate bawanni. Karimil abai wal ummahat. Tidak boleh ditulis. Karimil abai wal ummahat. Iya ko iya tu ibaca, Pak, Bu, de namarejji massappa dalle tau. Tapi iya ko de tullei, akkeda banni, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad," hanya syafaat. Kemudian yang kelima, mau dapatkan syafaat. Iya ko mateki, usahakan 100 orang mensolati, kemudian mendoakan. Itu Nabi janjikan syafaat. Ketika ada orang yang meninggal, kemudian 100 orang mensolati, maka didoakan, itu akan mendapatkan syafaatku kelak di yaumil akhir. Tapi jangan sampai sholat jenazah kurang dari 40 jamaah. Usahakangngi nagenna 40 tau. Kenapa 40? Narekko sipulungngi umma'na Nabitta genna 40 tau, salah satunya ada waliullah. Makanya sholat Jumat tidak sah menurut Imam Asy-Syafi'i kalau tidak cukup 40 jamaah. Kenapa? Karena kalau sudah 40 pasti sudah ada waliullah di situ yang doanya mustajabah. Sholat jenazah diminta juga 40. Kenapa? Karena pasti ada doanya, salah satu yang mustajabah doanya. Makitu. Safnya tiga karena ganjil, atau lima karena ganjil. Tapi kenapa 40 jamaah Nabi minta? Padahal itu bilangan genap, bukan ganjil. Itu karena pesan bahwa narekko gennai 40 ummakku sipulung, maka pasti ada yang diterima doanya. Salah satunya pasti ada waliullah di situ. Makanya ko mabbere jamaki, selesai salam, aja langsung to makkedde. Illau doangngi, doa bersama. Nasaba iyako de nitarima doatta, wedding jaji engka ko tu salah siddinna itarima paddoangenna. Imam harus juga jelas kalau baca doa. Nasaba melo i maccio makmungnge mangaming. Aja nak aga je tu muaseng. Engka to cappa demi bang manessa, maut, maut, maut. Tapi engka to makmu jago, makkeda bami, "Aming, aming, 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 aming. Aming, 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 aming." Ai, deh. Mestinya jelas supaya makmum bisa mengaminkan. Kemudian, ini kecintaan Rasulullah. Ada dua ayat yang disebut dengan ayat Al-Husni. Ayat Al-Husni ini adalah dua ayat terakhir Quran Suratut Taubah. Cappa'na At-Taubah. Surah ke-9, ayat 128, 129. "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallau faqul hasbiyallahu la ilaha illa hu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim." Akkasiaga ibaca? Tujuh kali. Dalam tafsir As-Sawi, Imam As-Sawi menyampaikan, siapa yang membaca dua ayat terakhir Quran Suratut Taubah tujuh kali di waktu petang dan tujuh kali di waktu subuh, maka pertama, dia tidak akan pernah terkena musibah tiba-tiba. 70 bala yang akan menimpanya itu diangkat ke langit. Yang kedua, de nangkalinga kareba maja. Tidak akan sampai di telinganya kabar buruk. Yang ketiga, dia akan dituntun langsung oleh Rasulullah masuk ke dalam surga. Kalau mau dituntun oleh Nabi, ada dua doa. Yang pertama, "Laqad ja'akum." Yang kedua, "Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula." Baca tiga kali atau tujuh kali kalau maghrib dengan subuh, Nabi yang akan mendampingi orang itu masuk ke dalam surga. Itu janji Rasulullah. Tapala'mu iyaro to? Ha? Sahada pammulang. Iyaro riaseng sahada mammulang. "Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula." Iyatu isuro nanae baca ko mepa selleng. Kalau mau dikhitan, suruh baca itu. "Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula." Iya ko nabaca tauwe iyatu akkapitu, Nabi mengatakan, Allah akan meniupkan angin dari dalam surga masuk ke dalam kalbunya, sehingga dia selalu merasa tenang dan tentram. Jaji, iya ko engka tau tuli makalelleang pappeneddinna, suruh baca ini, karena akan ditiupkan angin dari dalam surga. Nah. Cuma biasa engka to tu masalah cia selesai, ko masalah keluarga. Makanya ibu-ibu, mestinya perbaiki cara melayani suami. Kalau mau masuk surga, tinggal pilih pintu mana mau lewat. Bu, na? Bu? Makanja mo bateta layani lakkaita? Nah, bagaimana cara melayani yang baik? Ya ko engkai pole lakkaita, jangan banyak tanya. Langsung duduk, baringkan di paha, kepalanya letakkan pas di paha. Makkomoro? Kenapa kalau suami baring di paha, Pak, Bu? Itu sudah diteliti. 10 menit suami tidur di paha istrinya, itu mengalahkan 3 jam di tempat tidur. Itu sudah diteliti. Kenapa? Karena pusat saraf amigdala dan hipokampus yang ada di leher dan kulit yang paling sejuk di wanita adalah pahanya. Ketika itu bersentuhan, itu terapi langsung sama dengan air es. Kemudian usap kepalanya sebagai ujung saraf, maka dia akan tertidur cepat. Itu kuncinya. Biasa mo? De. Itu obatnya, Bu. Iyamitu pabburana lakkaiye. Kalau dia kelelahan, cukup itu. Iya tosi tu makkunraiye pabburana, sandarkan di dada sebelah kiri. Sandarkan di dada. Iya nengka makkunrai manguriwa, melomi mana, namasessa nasedding, pasanre yokko arota sebelah kiri, 30 sampai 40% rasa sakit itu akan hilang. Dan itu sudah diteliti dalam ilmu psikologi. Tapi mega to aroane, masessani bainena, meddeng, toli pelo'nami. Gaga. Gaga. Mattolemi matteru. Ini penting saya sampaikan. Suami baru datang kerja, dari pulang dari kantor, jangan banyak tanya. Ketika dia duduk, langsung tanya, "Pak, saya bikinkan apa? Teh, kopi, atau air putih?" Coba. Kalau dia mengatakan, "Air putih saja, Dek," bikinkan air putih. Ko purani takkibuareng, palennekangi, tabaui sara'na. Baca sholawat, nappa tapodang. "Tudang-tudangi jolo, Pak, meka lao masaraiangi anre." Tenna pappeneddinna. Yo puidi, depa natuda lakkai, takkeo pole. Mau nappa engka, dende pa telepon, SMS ka jumlah, mau WA ka. Awwe. Nacau-cau wartawangnge. Iya. Kenapa banyak suami lebih senang nongkrong di warkop daripada di rumah? Nasaba iya kokkui warkop e, aga nasa tauwe? Langsung, "Pesan apa, Pak?" Iya kokki bolana, keo pole. Tenna lari madde. Iya. Melo ijokka lakkaiye, antar ke depan pintu, jaba tangannya, kemudian cium. Lihat mukanya, baca, "Wa alqaitu alaika mahabbatan minni walitusna ala aini." Iyatu nabaca Nabi Adam, wettunna bunga siruntu Hawa ko Jabal Rahmah. Iya ko iyatu nabaca makkunraiye, de nakakita-kita lakkaina ko jokkai. Itu di dalam Quran surat Toha, akhir ayat 39, pertengahan sampai akhir. "Wa alqaitu alaika mahabbatan minni walitusna ala aini." Tapalani. Aja na tapalai. Sekarang banyak masalah, perceraian mulai muncul di mana-mana. Saya kasih tahu satu amalan supaya tidak diceraikan oleh suami. Amalannya apa? Cukup setiap subuh Jumat pertama setiap bulan. Bulan Hijriah, bukan bulan Miladiah. Bulan Hijriah. Muharram, malam Jumat pertama, subuh Jumat pertama di bulan Muharram. Subuh Jumat pertama di bulan Rabiul Awal, begitu. Subuh Jumat pertama di bulan Rabiul Akhir. Subuh Jumat pertama di bulan Rajab. Bikinkan air panas suami, aduk mengikuti arah tawaf, bacakan inna anzalnahu. Tattettukangi siru oko tangngana ro tapake maggaru, tabacangi inna a'taina, pajapi maccenne wae nappa takka iyaro siru'e, tapinungangi lakkaitta. Sisanya minum dengan membaca surah Al-Kautsar. Tidak ada istri yang diceraikan oleh suaminya mengamalkan itu. Itu berkah. Makanya Aisyah sering meminum sisanya Rasulullah. Itu di subuh Jumat pertama setiap bulannya. Makanya laki-laki saya kasih tahu, kalau mau aman, kopi di subuh Jumat pertama, habiskan. Saya kasih tahu resepnya. Ya. Wanita itu kan enak, Bapak Bu. Kalau mau masuk surga, cukup sholatnya, dia jaga syahwatnya, dia jaga puasanya, dan jaga minta keridhaan suami. Selesai persoalan. Cuma perempuan sekarang jadi masalah. Kenapa? Semua urusannya orang ditahu. Ka iyanu mapeddi lekke'na ko Juppandang, mapeddi wettang iyanu ko Surabaya, pura nabuang sepeda iyanu ko Kalimantan, mapeddi isinna iyanu ko Barru, padahal engkai lakkainna jamba-jamba de nisseng. Ma-HP mi matteru. Ya? De to nakoro, Bu? Sedikit-sedikit bikin postingan. Hatiku hancur. Menyesal. Buah. Iya. Lope-lope reppa. Bikin lope-lope, naik status, lope-lope pecah. Baru gambar orang menangis. Nappa makkeda, "Aku sedih, menyesal." Tappa engka duda, nasawa mappangewangi lakkainna iye. Aga naseng? "Sabar sai." Wah! Ini jadi masalah. Jadi masalah ini, Pak. Makanya status-status itu hati-hati. Sedikit-sedikit naik status, sedikit-sedikit naik status, itu bahaya. Jangan coba-coba. Apalagi sekarang, tania je anak muda mappabbittau, mappakatau-tau. Namo tau matoa, awwe, engkana appona. Maputeni ulua'na, sippotoni. Tama kamara'e, mala passerring, patuo lampue, napatetto HP-na. Nappa napatuo lampue, mattitto. Naseng, "Aku pengen dimanja." Awwe. Ah, haula wala quwata illa billah. Matana memang ni lino, Pak. Ini bahaya. Ya. Makkunraie na mega masalah, makanya hati-hati, Bu. Iyatu biasa sandala mi ninnau tauwe, sapatu ninnau tauwe, ulaweng ninnau tauwe, sapeda ninnau tauwe, motoro ninnau tauwe. Iya makkokkoe, namo lakkai tu ninnau to tauwe. Mega tu pangalakkai makkokkoe. Iya, jagai laloi lakkaitta. Iya. Magai perbandingan penduduk Indonesia 1 banding 7, ada yang mengatakan 1 banding 8. Ciddi aroane, arua makkunrai. Iya nengka aroane pura mabbaine, engka enneng degaga tawana. Iyanatu maderri minnau lakkai, tapi de to tu namarigaga anak dara, de to namaladde. Iyatu jandae bahaya. De to gaga koe. Jaga baik-baik, Bu. Jaga lalo. Tantangan kehidupan sekarang bahaya. Iyatu aroanewe sebenarnya memelihara suami itu gampang. Iyako manrei tonrongi. Aja lalo talappessangi manre cadiddi. Mannawa-nawa sala tu. Yang kedua, iyako melo ijokka senyum, tantarai, tabaui sara'na, tasapu-sapui, tapodangi, "Salama'ki deng, utajangi tu rewe', de nakakedo-kedo." Iyako engkani lau, alengi masija. Makkebbi, makkebbi, aja lalo kada, "Makkabissa, makkabissa, matakkoki." Aja. Apa iyatu aroanewe, iyako menrei syahwatna, sitengngami otakna makkanre. De mettona normal. Dena normal. Iya. Maderri tanai meki lao kantoro, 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 kantoro. Meki lao empangnge, empang, empang, empang. Magai, engkani lau cedde na de talang. Iya, tapi saya kasih tahu, tempat beribadah paling bagus, berhubungan badan paling bagus. Kalau mau mendapatkan keturunan yang cinta agama, berhubungan sesudah sholat duhur, sebelum dan sesudah sholat subuh. Insya Allah madeceng anakta. Itu tempatnya. Di situ ada isyarat. Jika engkau ingin masuk ke dalam kamar ibu bapakmu di siang hari, maka ketuk pintunya. Kenapa siang yang disebut? Itu isyarat. Iyako meloki jajiang wija-wija massikola agama, de tasuro lao pesantren alena metto melo, de tasuroi makkapala alena metto makkapala, biking sesudah duhur. Atau sebelum atau sesudah sholat subuh. Itu dua waktu yang paling bagus. Iyako magai di biasa takkibuai? Puressa. Oh, sabbaraki. Iyana puressa niakkibua, maderri ko yantarai lao pesantrengnge, yoloi lettu bolae na pangantara'na. De De'na marigaga, Bu, takkibbuasi. Bikin lagi. Emi ko makkadaki, de'na name jaji ustaz, pabbaine bapakna. Kemudian, saya wasiatkan, dalam membina bahtera rumah tangga pasti ada masalah. Pasti ada sedikit cekcok, ada masalah. Kenapa? Sakinah tidak akan muncul kalau tidak ada masalah. Pasti engka. Makanya aja takkada begini-begini, ndak usah. Begitulah kehidupan berumah tangga. Iya ko engka tau makkada de nengka wappangewang sibawa bapakna, de nengka sisala-sala pendapat. De wateppa, kecuali tau bebe na tau taru sibola wedding memang. Selama orang normal pasti ada masalah. Maka yang kita dahulukan adalah kesabaran. Tapi ingat, serahkan semua doa kepada istri. Serahkan, biarkan dia yang meminta. Kenapa? Doanya istri lebih cepat diijabah dibanding doanya suami. Coba lihat, Pak. Perhatikan, Soeharto orang hebat. Siapa yang tidak kenal Soeharto? Tapi ketika Ibu Tien wafat, selesai. Habibie orang hebat. Ketika Ibu Ainun wafat, tidak bisa bangkit. Susilo Bambang Yudhoyono, dua periode dia presiden. Tapi ketika Ibu Ani wafat, sampai hari ini tidak bisa bangkit. Coba lihat. Laki-laki yang sukses, lihat siapa yang ada di sampingnya. Itulah yang setiap malam bersujud memohon kepada Allah. Dan itu tidak boleh dilupakan. Saya wasiatkan kepada laki-laki, pelihara wanita baik-baik. Karena di situ rahmat Allah akan turun. Ini penting saya wasiatkan. Kemudian, Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siddi bang sipa'na Pak tala. Ini sudah 1 jam. Siddi sipa'na Nabitta tala, amang kampongnge. Polisi, dena nasalai kantoro'na. Tentara, dena nasalai kantoro'na. Jassa, dena gaga tau naadili. Pak desa, dena namapeddi ulu. Ciddi mo bang sipa'na tala. Aja tasussaiwi padatta rupa tau. Iya motu bawang. Amanni. Pu Imang, aja tasussai makmutta, maka lampe bacana na cerroko. Iya. Makmung, aja tasussai imangnge. Nappai tellu aya nabaca tuli massemmenni. Aham, aham. Bettuanganna roko no. Iya. Cama, aja tasussai rakya'ta, kepala desa, aja tasussaiwi. Mallao lisu mangurusu de namelo selesai. Apa tania anggotana. Rakyat, aja tasussai Pak Desa, massinga pajak mallao lisu de tawajai, padahal ulang-ulang melli kuota, tassiratu sabbu. Iya, lakkai, aja tasussai baineta, isuro maccenne nurusu maneng jama-jamangnge, nappa deni ale dibalanca. Baine, aja tasussai lakkaitta. Makkobbi, makkobbi, deni jampangi. Makkiro. Bali bola, aja tasussai bali bolata, mapputara radio tangesso. Lettu ko kamara'na tettama. Bali bola, makkotoro lokko bali bolata. Ana, aja tasussai tomatoatta. De namelo isuro, de namelo yatoro. Indo, ambo, aja tasussai anakta. Selalu memaksakan hanya sesuai keinginannya. Aja. Ustaz, aja tasussai jamaata. Maccarama cia paja. Siselleni uttuna te menre, de mopa napaja. Jamaah, aja tasussai ustaz e. Silalona mabbere selleng tuli nacengarini jangnge. Iya, begitu saja kuncinya, Pak. Dena, yako de tasussai padatta rupa tau, nigi-nigi tau lomoiyangngi padanna rupa tau, Puang Allah Ta'ala lomoiyangngi allalengenna ko suri monri. Siapa yang cinta kepada sesamanya, Allah dan malaikat penduduk bumi di langit akan selalu bertasbih kepadanya. Iyamiro kuncinna. Iyako iya natulle pajokkai amal lino, Pak. Kemudian, addampengengngi tau salae, iyako salaki illau addampengngi. Tegere kanja'na. Wa afina anin nas. Addampengengngi rupa tauwe. Yopu idi iyako salai te nasalokomi lo addampeng. Ini yang jadi masalah. Iyako tau sala addampengi, iyako idi sala ilo addampengi, selesai persoalan. Aga je pappangewangi te mabbali bola? Manu'na maccarepa-repa. Masa menre manu'na ko bola, Pak Ustaz? Makkaleja ko adengnge de nabisa kaje. Jambang nappa madde, makkeda gurutta Kali Sidenreng, iyako ciako mappangewang, iyako ciako maja nyawamu, iyako manu'na bali bolamu menre ko ademu na de nabisa kaje, jambangi nappa madde, aja mubissai tai manu'e, addemu bawang na mubissai. Coba gere. Aja mubissai tai manu'e, addemmu na mubissai. Apa iyako tai manu'e mubissai, mannoko'ko. Kada manu'na bali bola jambang. Iyako addemmu mubissai, de muannoka, apa iko punna. Engka tau paujako, aja mumacai. Iyako maja memekko, aja mumacai, apa makko memekko. Makkeda de wakko, aja to macai, apa tania to tu iko namassu. Tapi iyako meki tama suruga, masagena lalengnge tola tama. De ta anteri, pada ko loki mappasa na de naso pasa. Biasaki galo pasa de napasa. Namo meki lari, iya batta pake. Nabitta makkeda, mau masuk surga tidak antri, lakukan tiga. Yang pertama, wala i deceng tau mappejae lokko ridi. Iya nengka tau masekke, abessaki. Engka tau paojaki, tillau dongengngi salama. Yang kedua, oto ko makkasiwiang ri wettu mamma'na maneng tinrona tauwe. Itu sholat tahajud. Yang ketiga, wajareng inrenna tau makkinrengnge aja umpodangngi. Bali bolata maccicil motoro, idi paleppai. Tullemo? Tullemo, Bu? De nullei. Ya. Itu ji kuncinya. Kemudian ada tiga amalan, Pak, terakhir, penutup. Karena saya mau maaf, saya mau ke Makassar, langsung ke Pekanbaru Riau. Jadi, saya mau ke masjidnya Ustaz Abdul, dekat kampungnya Ustaz Abdul Somad. Acara maulid satu minggu di sana. Jadi, saya kasih inti. Laqad ja'akum, jangan tinggalkan itu. Dua ayat terakhir Quran surat Taubah. Tabaca lalo kapitu ko mangaribi, kapitu ko subuh. Napalamperi sunge'ta Puang Allah Ta'ala. De napoleki musibah tiba-tiba. Terhindar dari fitnah dunia. Nappani Nabitta tuntungi dan akan minum di talaga Rasulullah sepuasnya. Satu. Yang kedua, tapegaiwi salawa'ta, nasaba tau megai salawa'na lokko Nabitta akan diberikan syafaat langsung oleh Rasulullah. Tapegaiwi, apa manessa lettu ko salawa. Tellu tu agaga, Pak, manessa ilolongeng. Nomoro siddi salawa, manessa lettu. Namo kapoji-pojiang mite massalawa, tetta to lettu. Dan hafal tadi salawat yang saya baca di pertama, Maulaya Sholli. De namarejjing anre-anreta. Tidak pernah kehabisan makanan orang yang mengamalkan itu. Yang pertama salawat, yang kedua istighfar, tette lettu nasaba okui Puang Allah Ta'ala sanre, pasti sampai. Yang ketiga, tette nalolongeng tauwe, cuma engka ko lino mi bawang, dega ko sori monri, engka to nalolongeng dua-duana, aga, passidekka. Iyana mabassamo tauwe tette'i madeceng. Engka tau madeceng okko mi lino, engka to ko sori monri nadecengi dua. Tapi iyana mabassamo tauwe, pasti tu idecengi. Makkotiha. De tu gaga, Pak, tau mabessa. De gaga tau magala massidekka napauja tauwe. De gaga. De gaga. Makanya ko engka tau maja sipa, liwa jana sipa'na. Iya ko meki tutupi tania sempajang. Aga pale abessaki. Assidekkaki. Makkeda tu te, tau pakanja'na, padahal tau paja sipa'na biasa. Tapi akan hilang dengan sedekah kedermawanan. Iyana mabassamo te mabbere, nallupai maneng te jana. Tapi aja lalo tamasekke, apa iya tu sekke'e, namo tau sekke'e cacca toi. Tau masekke'e lagi caccai sekke'e. Asa sekke payanu padahal alina liwa sekke'na. Gitu kare. Itu yang saya wasiatkan. Tiga hal ini jangan pernah tinggalkan. Salawat, istighfar, kemudian perbanyak bersedekah. Karena itulah pahala yang tidak pernah berhenti mengalir sampai dunia kiamat. Umuru'e de namalampe, Bu, antara 60-70 tahun. Tapi ako massidekkaki, kame pilino nappa paja lolongeng appalanna matteru. Itulah umur yang paling panjang. Makanya upasangi, ko tulle mannennungengngi, insya Allah. Iya ko demo patullei, iya banna tabaca. Aga? Istighfar, kalimatani khafifatani fil lisan, saqilatani fil mizan, habibatani ilar rahman. Subhanallah bihamdi, subhanallahil azim, astaghfirullahal azim. Iyanaro tabaca. Tapegai tabaca iyaro. Pallegga dosa, pappasempo dalle, pattakatenna penedding, napattuju wija-wijae mancaji madeceng barakka'na. Namo iyami tu tasikkirikeng matteru wija-wijatta, insya Allah dijamin keselamatan, kemudian ilomo toi appidalleta, yaddampengeng topi dosata. Duami, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahil azim, astaghfirullahal azim. Iyako de mopa tulle mapala iyaro, mate bawanni. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya sudah doa di awal tadi, Pak. Oh, iya.